Sgiliau Cymraeg. Oes gennyt ti sgiliau Cymraeg? Ddim yn siŵr am y cyfleoedd lle medru di ddefnyddio'r sgiliau yma? Gwylia'r fideo yma i ddarganfod mwy. Mae sgiliau Cymraeg yn sgiliau byd gwaith hanfodol. Gyda llawer o gwmnïoedd yng Nghymru'n gweld buddion o weithwyr sydd ar sgiliau yma. Beth yw sgiliau Cymraeg? Mae sgiliau Cymraeg yn golygu dy fod yn medru siarad, darllen ac ysgrifennu yn y Gymraeg. Mae'n sgil unigryw i ni'r Cymru, felly defnyddia hi a manteisio ar y cyfleoedd. Pam ddatblygu dy sgiliau Cymraeg? Dere i weld. Mae 82% o fusnesau yng Nghymru yn dweud bod defnyddio'r Gymraeg yn ychwanegu gwerth at eu gwasanaeth. Mae bron i 75% o siaradwyr Cymraeg yn gweld bod cyfle iddynt ddefnyddio'r Gymraeg yn eu bywydau bob dydd. Mwy o ffeithiau diddorol ar dudalen Gymraeg Gwefan Profi. Pan fyddi di'n mynd ati i baratoi a llunio CV, cofia nodi bod gennyt ti sgiliau Cymraeg. Beth bynnag yw'r sgiliau hynny, siarad, darllen, ysgrifennu neu ddeall am bethau, noda hynny. Byddi di o fantais i'w gymharu â rhywun sydd ddim gyda'r sgiliau yma. Yn enwedig gan mai ar gyfartaledd, dim ond 30 eiliad mae cyflogwr yn edrych ar CV. Mae'n bwysig i ti wneud argraff dda a chynnwys gymaint o sgiliau unigryw sydd gennyt ti. I wella dy sgiliau Cymraeg, beth am ymweld â gwefan dysgucymraeg.cymru, gwylio ysgrifennu neu ysgrifennu. Medri di hefyd wrando yn y Gymraeg ar Spotify neu Apple Podcasts. Ymarfer bob cyfle geidi. Beth am ymarfer gyda dy deulu a ffrindiau neu mewn siop gan ddechrau bob sgwrs yn y Gymraeg? Cofia hefyd am y bythodyn iaith gwaith bydd pobl yn gwisgo. Beth am newid iaith dy ffôn i'r Gymraeg? Meddylia pa mor aml rydym ni'n edrych ar ein ffôn. Bydd newid i'r iaith yn gwneud yn haws i ti ddatblygu dy sgiliau Cymraeg. Mae bod yn ddwyieithog yn rhoi dwywaith y cyfleoedd i ti, felly defnyddia dy sgiliau. Am gymorth pellach, cysyllta â ni drwy e-bostio post@profi.cymru neu @cynllun profi ar Instagram a Facebook. Diolch am wylio. Created using Powtoon.